עפעס איינער איינער האט דא געזאגט, א אמעריקאנער איד, קאליפארניע, זיי אלע ווייסן דאך וואס איז געווען דא לעצטנס אין קאליפארניע, דארט אין לאס אנדזשעלעס, אין קאליפארניע אז מ'קען נישט אפשטעלן קיין פייער, ער האט געשריבן שוין א וואך צוריק האט ער געשיקט דא אז מ'קען נישט אפשטעלן דעם פייער, עס איז לעבעדיג דא, פליגערס מיט די אלע אלע מומחי'שקייט ווילן שטיקן דעם פייער, ס'גייט נישט, די ריבע רבבות פון דא, ריבע רבבות, לאזן אפ אלע חיים, מאכט א ויברח, מ'האט מורא אויפן לעבן. בקיצור, ווען ער האט געזאגט, געזאגט די מומחים זענען מעריך אז מער פון 10,000 הייזער, און ס'איז מער פון 150 מיליארד דאלער געגאנגען אין דר'ערד, און ער זאגט דאס רעדט מען דא אויף א מדינה וואס איז איינע פון די גרעסטע מתקדמות אין די וועלט, נישט פון די גרעסטע מדינות דארט אין קאליפארניע, די גרעסטע מדינות מתקדמות, די איינציגסטע זאך וואס קען זיי העלפן איז נאר רעגן, נאר די מעשה איז ס'איז א בצורת נישטא אפילו איין טראפל רעגן, שרייבט ער מיר אזוי אזוי, אם כי אין נתוני יודע אדמו ואין בידינו להשיג חשבונות שמים על מה עשה השם ככל הארץ הזאת, אך אי אפשר שלא לראות אצבע אלקים היא. ער זאגט א וואס האבן דארטן געזען א אצבע אלקים ס'איז געווען א טאג פריערט, א טאג פאר די פייער האט אנגעהויבן צו רודערן, איז געווען דארטן עפעס א גרויסע תחרות א פארמעסט, א תחרות פון חברה וואס האבן געמאכט שפילן למיניהם, א גרויסע פארמעסט געווען צווישן זיי תחרות, און מען האט אויסגערופן די אלע זוכים, איז ארויפגעגאנגען יעדער איינער, און יעדער זוכה האט אנגעהויבן צו דאנקען פאר דער וואס האט אים צוגעברענגט ער זאל קענען אנקומען צו דעם טאג, ער זאל קענען אנקומען צו דעם, יעדער איינער האט אנגעהויבן צו דאנקען, און די הצד השווה שכל שבהן שדרכן להזיק, די אלע דרכן להזיק, אז אלע האבן, קיינער האט נישט דערמאנט שם שמים. קיינער נישט. שפעטער ווען ס'איז געענדיגט, מיט עפרא דפומא קענסט נישט ארויסזאגן פון מויל, מיט די די עפעס א פוחז א קל דעת א לץ שמו, האט דארטן זיך אויפגעהויבן און געזאגט אז ס'איז לא מפתיע, זאגט ער שאף אחד לא הודה לאלקים בעיר החופשי עם אלקים הזאת, עפרא דפומא, עפרא דפומא, זאגט ס'איז נישט קיין נישט קיין אינטערעסאנטע זאך אז דא האט קיינער וואס איר. צומארגנס איז דאס געווען. צומארגנס איז דאס געווען. מיר האבן געזען פון די גרעסטע מתקדמות, נאר אביסל רעגן נאר פון אייבערשטן קען קומען. דער רבונו של עולם צומארגנס, ער שרייבט ויהי למחרת, הראה להם הקדוש ברוך הוא את אפסיות האדם, ווי א מענטש איז גארנישט, איך כל הכוחי ועוצם ידי אין בשום ממש, מדינה מתוקנת ומשוכללת כל כך ואינם יכולים לעשות כלום, קען גארנישט טון. רק הגשמים שהמבטיחים צו הקדוש ברוך הוא נאר דאס קען העלפן. למעשה אזוי, איך רעד נישט דא קיין שמועס פאר גוי'ע ארצות, יא? נאר וואס יא? איך ווייס איינער איז געקומען אמאל צום חפץ חיים און האט אים געזאגט אז ס'איז געווען א צונאם ווינט אין אמעריקע, בימים ההם, ס'איז געווען א טרייף אין אמעריקע דעמאלטס, האט ער, דער חפץ חיים האט אנגעהויבן צו ציטערן, האט אים רבי, אפאר טויזנט מענטשן זענען געגאנגען, אפאר טויזנט גוים זענען געגאנגען, נישט קיין אידן, וואס ציטערט דער רבי? אזוי, זאגט אים חפץ חיים, דו ווייסט, איינער וועט גיין דארטן אין סין, ער וועט זיך אויפשטעלן אין סין, פאר צענדליגע טויזנטער גוים, און ער וועט רעדן אויף אידיש, און וועם האט ער גערעדט צו די צענדליגע טויזנטער גוים? זיי קענען דאך נישט קיין אידיש, צו וועם האט ער גערעדט? נאר צו אידן, צו דעם איין איד וואס געפינט זיך דארט. דער אייבערשטער האט עס געמאכט צו וועמען? צו איינעם וואס פארשטייט די שפראך, די גוים פארשטייען דעם שפראך, ער האט געמאכט די צונאמי ווינט ווייל עס זאל אנקומען צו אונזערע אויערן און אונז זאל מען כאפן א ציטער.